Witam serdecznie, w tym filmie zapraszam Was do Perły Orientu, czyli na malezyjską wyspę Pinang. To dość spora wyspa, która ma do zaoferowania piękne plaże, dziką dżunglę, największą świątynię buddyjską w Malezji, czy kolonialną zabudowę Georgetown, czyli stolicy wyspy, wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To właśnie tutaj Brytyjczycy utworzyli pierwszą kolonię w Malezji. Jednak stolica wyspy słynie głównie z murali i znakomitego street foodu. Na wyspę Pinang możemy dostać się na kilka sposobów. Samolotem, gdyż znajduje się tutaj międzynarodowe lotnisko, autobusem lub samochodem przez jeden z dwóch mostów, z których nowszy ma długość aż 24 km. I przejażdżka nim jest atrakcją samą w sobie. Jednak przejazdy przez mosty są dodatkowo płatne. Możemy tu przypłynąć również promem z miejscowości Butterworth. Autobusy i pociągi z Kuala Lumpur dojeżdżają pod sam terminal promowy, więc wystarczy się tylko przesiąść na prom i już za kilkanaście minut jesteśmy na wyspie Pinang. Na wstępie dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, bo to właśnie dzięki Wam mogą powstawać filmy takie jak ten. Dojechaliśmy właśnie do Butterworth. Kiedyś autobusy zajeżdżały właśnie bezpośrednio na wyspę przez most. Jednak teraz, nie wiem, jest tu taka tendencja, że te wszystkie dworce są gdzieś wywalone poza centra miast. Trzeba przepłynąć teraz przez taką cieśninę promem. Na szczęście to wszystko jest przy dworcu, więc z dworca udajemy się prosto na promem na wyspę, więc jest to wszystko bardzo proste. Dziś przynajmniej autobus dojechał o czasie. Więc zaraz szybkie zalogowanie do hotelu i pokażę Wam trochę to najbardziej komercyjne i najpopularniejsze poza Kuala Lumpur miejsce Malezji. Bilet na prom kosztuje tylko 2 ringgity, ale co ważne, nie można płacić gotówką. Akceptują to wyłącznie karty i już w wielu miejscach Malezji obsługiwanych właśnie przez rząd jest płatność bezgotówkowa. Więc myślę, że w przeciągu kilku lat oni chcą też obrzydzić ludziom gotówkę, wycofać. Sama gotówka nie wystarczy w Malezji. Tuż po wyjściu z promu mamy dworzec autobusów miejskich i co ciekawe, do centrum Georgetown jeżdżą darmowe autobusy. Od razu po wyjściu z Łodzi możemy załadować się na pokład autobusu i jechać gdzieś w okolice naszej noclegowni. Dotarliśmy do hotelu i tu zaskoczenie, o ile z zewnątrz fajna stara kamienica kolonialna. Buty trzeba zdjąć na dole i nie można tu już chodzić w butach. Pokoik jest bardzo malutki, ale jest to pokój jeden z najdroższych w Malezji, za jakie przyszło do tej pory zapłacić. Nocleg kosztuje tutaj 120 zł za dobę. Dość sporo jak na taki standard. No i dopłaciłem specjalnie za balkon, żeby mieć balkon. Myślę, będzie jakiś ładny widok, człowiek sobie popatrzy, posiedzi. Balkon ma, no nie wiem czy metr kwadratowy, a widok jest na pleksę. Tu jest jakiś food court wieczorem, no i jest pleksa i nie widać nic. Zobaczymy, co tu się zmieniło przez 8 lat. No i już na pierwszy rzut oka widzę, że podniesiono tutaj standard wszystkiego, co za tym idzie ceny. Miasto zostało odnowione, odremontowane. Wygląda to naprawdę dużo ładniej, co nie znaczy, że lepiej. Tamten
Syf też miał swój urok. Ceny są dużo wyższe niż w innych miejscach Malezji, to od razu widać. Za to samo płacimy nawet 100% więcej. I dotyczy się i street foodu, i restauracji. Wszystko jest tutaj orientowane pod turystę i krajowego, i zagranicznego. Dużo knajp z zachodnim jedzeniem. Ma to swój klimat, aczkolwiek jest pusto. Teraz jestem na tej właśnie najsłynniejszej ulicy z muralami. Jest dużo zieleni, powstało dużo takich nowoczesnych, modnych knajpek. Nabudowano tutaj mnóstwo galerii, mnóstwo jakichś wieżowców, jakiś park dinozaurów, muzea 3D, muzea selfie i inne pierdoły. Po prostu, aby wydrenować pieniądze z kieszeni turysty. Kimberley Street Night Market. No i powiem, że bieda z nędzą. Kiedyś tutaj były tłumy. Teraz można normalnie przejść, porównać to z tym, co się dzieje na przykład w KL czy w Melace. Mam wrażenie, że jest więcej knajp niż turystów. Ewidentnie widać tutaj przerost formy nad treścią. Zbudowano mnóstwo knajp, podwyższono poziom, standard, ceny, a ludzi brak. Przed pandemią tutaj wszędzie życie, wszędzie tłumy. A teraz zobaczcie, jest godzina 9, wyzamykane, ale Polak mam wrażenie, że tłum nie ruszył w świat, bo wszędzie spotykam Polaków, każdego dnia praktycznie. Myśmy szybko się pozbierali po pandemii, bo nie w każdym kraju skończyła się pandemia. U nas zakończył Putin, ale w wielu krajach ta narracja była żywa jeszcze długo, a w świadomości ludzi żyje do dziś. Jako że dostałem wiele pytań na temat alkoholu w Malezji, piszecie, że to kraj muzułmański, pewnie jest utrudniony dostęp do alkoholu. Poniekąd tak, ale niekoniecznie. Kiedyś faktycznie tak było, że tego alkoholu tutaj nie było i można było kupić tylko spod lady u Chińczyka albo w takich barach, hotelach dla zagranicznych turystów. Dziś on jest powszechnie dostępny, to zależy od stanu też. To jest taka federacja stanów jak USA i tutaj każdy ma troszkę odmienne prawo, więc tam, gdzie jest jakiś bardziej ortodoksyjny sułtan, to może troszkę utrudnić dostęp do alkoholu, ale ogólnie da się go kupić w całym kraju. Możemy sobie kupić wino spożywcze. Zauważmy, że nie ma tutaj etykiety. To jest akurat wino importowane z Chin i jest tutaj napisane, że jest to produkt kulinarny przeznaczony do gotowania, a nie do spożycia. Ale to wino ma 18% alkoholu. Często stoi to w ciele alkoholowym. Koszt 5 ringgitów. Jest to wino na bazie ryżu, więc nie spodziewajmy się takiego smaku znanego z naszych win winogronowych. Pachnie bardzo podobnie, wręcz trochę jak szampan. Smakuje już gorzej, ale da się wypić. Jakie są ceny posiłków na Penangu? Jeżeli wybierzemy jakąś hipsterską, nowoczesną knajpę, to zapłacimy nawet kilkadziesiąt złotych. Ale jeżeli pójdziemy na przykład do chińskiej lokalnej knajpy, gdzie nakładamy sobie sami, to wyjdzie naprawdę tanio. Nasz dzisiejszy obiad, ryba rozdymka, czyli taka ryba, która się pompuje wodą, żeby być większa, 2 ryże z warzywami i 2 herbaty i za to wszystko zapłaciliśmy jakieś 30 zł. Myślę, że jest różnica z tym, co zjemy na którymś tutaj tych droższych deptaków w jakiejś eleganckiej knajpie. Jeżeli nie mamy wynajętego motoru czy samochodu, najlepiej poruszać się po Penangu komunikacją publiczną, jest bardzo tania. Bilet kosztuje z reguły 2 ringgity do 2 ringgitów w zależności od długości trasy. Nie ma tutaj rozkładów na przystankach, wystarczy po prostu Google Maps i nawet pokazuje on opóźnienia autobusów, więc wpisujemy po prostu gdzie chcemy jechać i pokaże nam jaka jest możliwość komunikacją publiczną. Zakopane ma swoją gubałówkę, Penang ma podobną górę, tylko nazywa się po prostu Penang Hill. I jest tutaj zabytkowa już w zasadzie kolejka, która ma ponad 100 lat, jeszcze założona przez Anglików i możemy sobie tam wyjechać. Jest to najpopularniejsza atrakcja, stąd często, zwłaszcza w weekendy, bywają tutaj tłumy i po bilet musimy stać w kolejce nawet kilka godzin, więc warto kupić go sobie przez internet co najmniej dzień wcześniej, bo sprzedaż jest tak prowadzona, że musimy zarezerwować co najmniej na dzień jutrzejszy. Ceny biletów to 30 ringgitów w 2 strony dla obcokrajowców, a 15 w jedną stronę, bo można na górze na przykład spać, bądź zejść sobie na piechotę. Pomimo, że kolejka ma już ponad 100 lat, tak wagoniki są nowe, no niestety starym się nie przejedziemy.
ale żeby zjechać, to jednak kolejka jest i to jest olbrzymia. Faktycznie, jak na Gubałówkę. To wszystko czeka w kolejce do zjazdu w dół. Mam nadzieję, że po zmroku troszkę się to przeludni. Kolejka wyjeżdża na wysokość 721 metrów i mamy stąd panoramę całej wyspy Pinang. Może nie całej, ale większości, przede wszystkim Georgetown. No i w sumie nie pomyliłem się z tą Gubałówką, bo wygląda to podobnie. Jest cepelia wszędzie. Stragany, malowanie twarzy, malowanie karykatur, zdjęcia z ptactwem, wioska hobbitów. No nic, zobaczymy dalej. Jest tu, widzę, taki stary wagonik. Chyba ten właśnie zabudkowy, który sobie jeździł 100 lat temu. Jest też Muzeum Zombie, Muzeum Zabawek. Są tu hotele, można tu się też przespać. No i jest masę atrakcji dodatkowo płatnych, także to, że wyjedziemy sobie tu na górę, to nie znaczy, że to koniec, bo możemy przejść się wiszącymi mostami. Za to trzeba zapłacić. Jest park linowy, też trzeba dopłacić. Przynajmniej tutaj w tej cenie mamy jakieś mosty wśród drzew, zjazd tyrolką, park linowy. Myślę, że jest to cena dość korzystna, bo u nas jakiś tam park linowy w parku to tyle kosztuje, w zwykłym parku miejskim, a tutaj mamy to wszystko w dżungli. Ten kwiatek na pewno wszyscy znają. Kiedyś był popularny, dawało się go na imieniny i Dzień Kobiet, Anturium, i tu sobie to rośnie w naturze. Można sobie zobaczyć, liście są jakieś 10 razy większe od tych, co mamy w Polsce. I na górze mamy i armaty, i świątynię hinduską, i meczet. I to wszystko otoczone jest placem zabaw i straganami. Jest tutaj najstarsza świątynia hinduistyczna na Pinangu z 1800 roku. Kiedyś Anglicy sprowadzali właśnie Hindusów do pracy. Dzisiaj żyją ich potomkowie. Świątynia ładnie odremontowana. Oczywiście wstęp bez butów i bez skarpet nawet. Jest tutaj też stary angielski dom, ale oczywiście jest zamknięty. Tam widzę, że jest jakaś konkretna posiadłość. Może opuszczona, nie wiem. No i kurde, wszystko co ciekawe jest właśnie zamknięte. I jedną z niewielu ciekawszych, autentycznych rzeczy jest tutaj jakiś opuszczony dom z 1976 roku. Jest tam tabliczka i tu pewnie mieszkali jacyś pracownicy tego pałacu, który znajduje się tam. Tylko niestety nie ma do niego dostępu. Jak już odejdziemy trochę od tej cepeli, na szczęście robi się pusto i tutaj już nie ma nikogo. Są bardzo dobrze przygotowane szlaki, ścieżka betonowa, więc można się nawet tu w laczkach wybrać, czy w szpilkach, jak to woli. A pomimo tego oni tu nie chodzą, bo nie lubią chodzić. Oni sobie tylko tu wyjadą, porobią tam zdjęcia, coś zjedzą, wypiją, przyjadą się meleksem, bo są meleksy, które ich przewiozą tutaj trochę po górze i to im wystarczy. Są piękne paprocie, drzewa, jest dużo motyli, gdzie na dole nie widać żadnych. Są 2 gatunki małp, już widziałem. Są tu ponoć też jeszcze latające wewiórki. Jest kilka szlaków, od 20 minut do 100 minut są opisane. Bardzo dobrze przygotowane dla każdego, więc polecam, jak już się tu wyjedzie, to troszkę zażyć tego lasu. No i co ważne, jest dużo chłodniej niż na dole. Okazało się, że na wzgórzu są jeszcze stare angielskie rezydencje, część jest opuszczona, a w części mieszkają ludzie. Widać, że są pięknie odnowione. Idzie się bardzo przyjemnie, nie ma żadnych innych turystów. Zmieniam zdanie, po tej górze można tu wyjechać i można sobie pospacerować. Tu już naprawdę wchodzimy w inny, spokojny świat i można się wsłuchać w odgłosy dżungli. Udało się trafić na stado langurów. Mają takie śmieszne czupryny. Te małpy akurat nie podchodzą do ludzi po jedzenie, więc trzeba je obserwować z pewnej odległości. Tam jest matka z małym. Piękna dżungla. Nie spodziewałem się, że tak blisko miasta zachowali jeszcze taki piękny fragment. Po prostu teren jest trudny i chyba ciężko było to wyrżnąć. Jest tutaj lepiej niż w Parku Narodowym, który jest kilkanaście kilometrów stąd i kosztuje tam wstęp aż 50 ringgitów. O ile nowe szlaki są wylane asfaltem bądź betonem i łatwo się po nich poruszać. Tak jest tutaj też kilka szlaków wytyczonych jeszcze przez Anglików w XIX wieku. I te już są takie bardziej dzikie. Warto chociażby na chwilę zejść na taki szlak. Odgłosy są naprawdę niesamowite. Wszędzie są małpy. Tutaj gdzieś siedzi cykada. To jest tak głośny dźwięk, jakby ktoś pływał wiertarką. Dochodzi to do 120 dB. Nie widać jej, bo jest malutka, ale jest bardzo głośna.
na drodze asfaltowej jeżdżą Meleksy. Można się przejechać za 30 ringgitów takim Meleksem i wszyscy Azjaci sobie tak właśnie jeżdżą. Żadnego tutaj nie widać, żeby chodził na piechotę i tylko telefony w rękach, filmują, robią zdjęcia z tego Meleksa. Nawet nie wysiadają na tych przystankach. To widać też na co dzień, że oni nigdzie w ogóle nie chodzą. Ich epidemia otyłości niebawem po prostu wykończy chorób z tym związanych. Zero ruchu. Przy szlaku jest knajpa na końcu szlaku Meleksów, Monkey Cup. Muszę przyznać, że bardzo ciekawie urządzona. Akurat już jest nieczynna, bo jest do 16, ale spójrzcie, jakie tu są stoły. W środku stołu jest po prostu żywy las. O, i chyba żaba jest nawet tutaj. Naprawdę idealne wkomponowanie zieleni w przestrzeń restauracji. Można powiedzieć, że miejsce eko. Gdzieniegdzie można jeszcze spotkać stare angielskie skrzynki pocztowe. No usunięto już z nich herb korony, ale skrzynka oryginalna jeszcze została. Też tam jest data 1923. Ręcznie wykonana z XIX wieku, jeszcze za królowej Wiktorii. I takie możemy spotkać nie tylko na Pinangu, tylko jeszcze w całej Malezji. Dawno nie byłem na polskiej gubałówce, ale ostatni raz jak tam byłem wiele lat temu, to ceny mnie porażały. Na tej gubałówce w Pinangu możemy sobie zjeść obiad do 10 zł, do 10 ringgitów. Coś tutaj już zjemy, jakiś ryż z seafoodem na przykład, czy z kurczakiem, a desery w cenie od 10 do 20 ringgitów i to desery naprawdę wypasione. Bo u nas gałka lodów kosztuje jakieś 8 zł, a tutaj mamy cały deser w tej cenie z owocem. W takich miejscach ceny są no może 20% tylko wyższe od tych na dole na straganach, w jakichś tam normalnych, nieturystycznych miejscach. Jest cały czas zbyt i jest klient, bo człowiek się nie musi zastanawiać, czy go stać. No a niestety w Polsce, czy ogólnie w Europie jest taka tendencja, że jak jest miejsce turystyczne, to już od razu musi być cena co najmniej razy 2. I zobaczcie, taki oto wielki deser lodowy, lody czekoladowe z mango. To są kawałki owoców mango. To jest koszt 10 zł w ich topowej atrakcji turystycznej, czyli tak jakby na naszej gubałówce. I powtarzam zawsze, nigdy nie róbcie zdjęć ze zwierzętami. Zobaczcie, co jest po zakończeniu zdjęć. Węże lądują w takim pudełku i będą trzymane całą noc do jutra, do kolejnych zdjęć. A tam w tych workach niebieskich właśnie słychać i one się ruszają, są schowane papugi. I w tym worku sobie gdzieś pojadą też na noc. Także dopóki będziecie płacić za to, te zwierzęta będą cierpieć w ten sposób. Liczyłem na jakąś nocną panoramę tutaj Pinangu piękną, ale niestety bardzo duże zachmurzenie i wszędzie jest taka mgiełka. Jakbyście się chcieli dopchać na zdjęcia, no to jest ciężko, bo tutaj tłum czeka na każdy wolny skrawek na punkcie widokowym, tuż przy kolejce. A jak chcemy sobie wejść w takie miejsce, gdzie mamy więcej przestrzeni, to trzeba zapłacić już wtedy 10 ringgitów. No tutaj jest brama i to jest teren płatny. I można sobie robić wtedy fotki do woli. Po zjechaniu na dół znowu jest o 10 stopni więcej. Na dolnej stacji kolejki jest 29 stopni, kiedy na górze po zmroku było tylko przyjemne 20. Już dawno nie czułem chłodu w Malezji. Więc jak chcecie odetchnąć od upału w Pinangu, upału w Georgetown, warto pojechać sobie tam na cały dzień. Wychodząc z kolejki Pinang Hill, moim oczom ukazało się coś niesamowitego. Myślałem, że to jest jakiś świątecznie podświetlony dom szalonego Amerykanina, ale jednak nie. Okazało się, że jest to największa buddyjska świątynia w Malezji, Kek Sok Li. I jest ona teraz akurat pięknie podświetlona z okazji nowego chińskiego roku. Czegoś takiego w życiu nie widziałem. Może trochę kiczowate, ale piękne. W świątyni są tłumy odwiedzających, no logicznie, bo pięknie to wygląda i widać to z daleka. W ogóle to warto tutaj też wrócić za dnia i jeszcze zobaczyć tą piękną architekturę, bo w nocy te światła jak gdyby przysłaniają wszystko. Normalnie czuję się tu jak w jakiejś bajce. Wszystko jest podświetlone. Pomimo, że to LEDy, to muszą i tak wydawać tu majątek na prąd. I tu widzę, że nikt nie żałuje prądu. Na bogato. I to wszystko z datków. Świątynia Kek Lok Si to unikatowy miks buddyjskich stylów. Chińskiego, tajskiego i birmańskiego.
a jej centralnym punktem jest gigantyczna pagoda z 10 000 posągów Buddy oraz 36-metrowy posąg bogini miłosierdzia. Jednak w tym porażającym oświetleniu możemy zobaczyć ją tylko przez kilkanaście dni w roku, podczas obchodów chińskiego Nowego Roku, który przypada zwykle na przełomie stycznia i lutego. No i kto robi lepsze dekoracje świąteczne? Polacy czy Chińczycy? Będąc w Georgetown, koniecznie trzeba wybrać się do którejś z osad rybackich. Są one oczywiście położone na wybrzeżu. Są to domki zbudowane na palach. Codziennie podlewa je woda wraz z przypływami, odpływami. Zostało to też wpisane na listę UNESCO. No i najpopularniejszym takim tutaj molem jest Chu Jetty. Tutaj oczywiście będzie mnóstwo straganów, ale wystarczy pójść na którekolwiek inne. Tam już tych straganów nie będzie. Będziemy po prostu cieszyć się autentycznością, tak jak tutaj ci ludzie żyją naprawdę. Jeśli przyjdziemy wcześniej rano, to tych turystów tutaj być nie powinno, tak samo miejscowi jeszcze śpią. No a kiedy wrócimy, to po południu, pod wieczór, w tym miejscu będą tłumy. Jednak jeżeli przyjdziemy tutaj wcześnie rano, nie zobaczymy pięknego widoku oblanych domów, tylko po prostu błoto, dlatego że mamy teraz odpływ. Oczywiście mieszkańcy wykorzystują to w odpowiedni sposób, bo łowią sobie w tym miejscu kraby, więc warto wrócić tutaj ponownie wieczorem. I tak sobie ludzie właśnie w Malezji mieszkają na wodzie. Molo jest wąskie, drewniane, całe się telepie i wygląda, jak miałoby się rozpaść, a chodzą tutaj setki turystów dziennie. Kiedyś pewnie to się wydarzy. Rano to całe miejsce stało na błocie, teraz woda wróciła i nabrało to wszystko wyglądu. No ale też i przybyło odwiedzających. Ciężko się tu przecisnąć po tym wąskim molo. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie ci ludzie tutaj mają toaletę, to już odpowiadam, tu nie ma kanalizacji, ale toalety są. I jak chcemy coś zrobić, tak robimy tu. Jest dziura, wszystko wpada do wody, a tak można sobie dyktą zatkać. I później inni turyści się kąpią na plaży obok. Szukamy konkretnego jedzenia, warto zwrócić uwagę na religię, jaką wyznają właściciele danej knajpy i to nam już dużo powie o tym, co możemy tu znaleźć. W przypadku knajp chińskich mogą być dwa rodzaje, teistyczna albo buddyjska. Tak jak tutaj widzimy na ścianach jakieś smoki, bodajże Bóg pieniędzy jeszcze. Tak, wiadomo, że w tej knajpie będzie mięso, będzie cebula. Jeżeli zaś na ścianie będzie Budda, będzie to knajpa z reguły wegetariańska, bez cebuli, bez czosnku.
Oczywiście w obu będzie równie smacznie. Bardziej lubię właśnie takie knajpy, gdzie wybieramy sobie jedzenie sami. Są wystawione w takich po prostu brytwannach i możemy sobie tutaj nałożyć na talerz co chcemy i ile chcemy. No i płacimy tutaj za potrawę, czyli jak nałożymy sobie z każdej po jednym, no to zapłacimy wtedy bardzo duży rachunek, więc to się nie opłaca. Żeby wyszło najtaniej, bierzemy sobie na przykład jedną rybę bądź porcję krewetek. Jeżeli nałożymy 5 różnych warzyw, to zapłacimy za każde z nich. A jeżeli nałożymy sobie na przykład dużą kubkę okry, to zapłacimy jako za jedną porcję. Tak to tutaj działa i tego się trzymajcie. Nie nakładamy na wagę tak jak w Polsce. Tutaj się płaci za konkretną pozycję menu. Najtaniej wychodzi, jak ktoś je tam mięso czy rybę, jedną porcję mięsa ryby i do tego jakieś tam jedno warzywo. No i wtedy naprawdę płacimy grosze. Za to, co widzicie na stole, czyli nasze śniadanie, koszt 18 ringgitów. 2 talerze, ryż z tofu i warzywami i 2 ice milo. To był konkretnie koszt jakieś 18 ringgitów. Spożywamy sobie ten posiłek nad samą wodą. Na wyspie bez problemu wynajmiemy też skuter, którym możemy objechać się w jeden dzień dookoła. Penang Botanic Garden, czyli stary ogród założony jeszcze przez Brytyjczyków i znajdziemy tutaj okazy flory z całej w zasadzie Azji. Jest też ogród japoński, ogród wodny. Anglicy w swoich koloniach często właśnie urządzali ogrody botaniczne, nie inaczej jest i tutaj. Co ciekawe, ten ogród jest za darmo. Już przy samym wejściu są tutaj naprawdę setki małp. Jest zakaz karmienia, ale jak coś się weźmie, to też na pewno chętnie zjedzą. Kamer tu nie ma. No i jest przede wszystkim przyjemnie, jest tutaj dużo chłodniej. A odczuwalna temperatura za dnia jest tutaj powyżej 40 stopni, tak więc jest naprawdę ciężko. Małpki są tutaj bardzo przyjazne, nie atakują, widać, że nie są nauczone przez ludzi karmienia, więc nie domagają się nachalnie. Ale jeżeli coś mamy, to chętnie wezmą. W ogrodzie jest kilkanaście takich różnych wolier, tylko niestety w weekend większość z tych wolier jest zamknięta. Jak chcemy sobie je wszystkie zobaczyć, to najlepiej przyjechać tutaj na tygodniu. No to jest pewnie po prostu ochrona przed małpami, które tutaj licznie wszystko niszczą dookoła, więc tutaj rozmnażają te rośliny i później rozsadzają w różnych miejscach ogrodu. Czapko parasol. Po co marnować rękę, jak można sobie założyć parasol na głowę po prostu i od deszczu i od słońca. No super pomysł. Drzewo to po angielsku nazywa się Cannonball Tree, czyli drzewo kuli armatniej. Faktycznie te owoce są wielkości kuli armatniej, no jak kokosy, ale wyrastają prosto z pnia. Coś niesamowitego. Sam ogród no niby jest ładny, jest tutaj dużo małp, ptaków, ryb. W tej rzece, która tutaj przepływa, są też żółwie. Krajobrazowo jakoś nie zachwyca. Nie ma się co zrobić z czasem i jak najbardziej można sobie tutaj przyjechać, trochę odetchnąć od miasta. I ta parka już 20 minut trzaska sobie zdjęcia w tym bunkrze w różnych konfiguracjach. Dlatego uważam, że smartfony sprzedawane na rynek azjatycki nie powinny mieć wbudowanych aparatów. Tu powinno być to kategorycznie zabronione. Przez to robią się wszędzie kolejki, wszędzie się tłoczą, muszą być zakazy jakichś zdjęć. I taka jedna parka, nieraz obserwowałem, jak ja wchodzę do jakiegoś obiektu i ktoś wchodzi ze mną, ja wychodzę, a ktoś uszedł jakieś 50 metrów dopiero, bo trzaska zdjęcie, gdzie popadnie i jak popadnie. 15 minut później, ja już sobie popływałem w morzu, wyszedłem, suszę się, a ci dalej trzaskają zdjęcia w tym bunkrze. Do czego ten świat zmierza? I założę się, że żadno z nich nawet nie wie, co to za miejsce, co tu się mieściło. Ktoś oznaczył na mapie punkt do robienia zdjęć, więc trzeba robić. Chciałem Wam opowiedzieć tę historię z wnętrza tego starego japońskiego bunkra, no ale się nie da, bo od ponad pół godziny okupuje go pewna para, która namiętnie trzaska zdjęcia. Wyspa Penang odegrała w II wojnie światowej bardzo ważną rolę. Japończycy po zajęciu tej wyspy urządzili sobie tutaj bazę morską, którą następnie użyczyli Niemcom. Była to więc jedyna poza Europą baza nazistowskich ubotów. Stąd uboty wyruszały na patrole po Oceanie Indyjskim. Niestety po wojnie cała infrastruktura bazy została zniszczona. Dzisiaj w tym miejscu jest port, ale nic nie zostało z tamtych czasów, więc możemy jedynie oglądać stare zdjęcia, a jedynymi pozostałościami są właśnie stare bunkry japońskie, które strzegły wybrzeża, takie jak ten za mną, gdzieś na plaży w pobliżu Georgetown. Dziś jest to miejsce do trzaskania instagramowych zdjęć przez miejscową młodzież, która zapewne, mógłbym się założyć, nie ma pojęcia, co to za bunkier i do czego on kiedykolwiek służył.
Ta para jest już o level wyżej, bo ma ze sobą statyw, taki coś jak statyw mikrofonowy i tylko tam się wkłada telefon, to robi nam zdjęcie. A ta para Koreańców nadal robi zdjęcia. Byłem tutaj 40 minut, ta para była już przede mną i trzaskała cały czas zdjęcia w tym bunkrze. Nie będę tu stał dłużej, bo już nie mam czasu, aczkolwiek chętnie bym zmierzył czas, ile im zajmuje robienie zdjęć tylko w jednej miejscówce. Mogę sobie nastawić timelapse, jak oni się tutaj uwijają. Fajnie jest robić sobie zdjęcia z podróży, mieć jakąś pamiątkę, okej, rozumiem, ale bez przesady. Zresztą czytałem jakiś taki artykuł, że dziś młodzież planuje podróże z Instagrama i jeżeli nie mogą relacjonować swojej podróży na żywo, uważają, że taka podróż nie ma sensu. Wszystkie jak gdyby punkty takiego tripu są planowane w oparciu o miejsca polecane przez Instagram. Jeśli chodzi o plaże, to w Georgetown i ogólnie na wschodniej stronie wyspy ich nie znajdziemy. Trzeba udać się na zachodnią stronę wyspy, no i tutaj mamy już do wyboru, do koloru. Widać, że mnóstwo hoteli i restauracji nie przetrwało pandemii i są teraz zamknięte. Można coś jeszcze ciekawego tutaj znaleźć, przyjechać sobie czy to autobusem, czy wynajętym właśnie skuterem z miasta, ewentualnie wynająć sobie tutaj nocleg na kilka dni. Jak widać jest w miarę pusto, naprawdę nieliczni turyści. Nie są to może jakieś tam rajskie plaże, ale spokojnie wystarczy. Klimat tutaj jest taki trochę kurortowy. Dużo atrakcji wodnych, wszędzie skutery na wynajem, jakieś przejażdżki łodzią, przejażdżki na bananach dmuchanych, bary plażowe i tłumów nie ma. Nie ma też sprzedawców plażowych naganiających na zimne piwo czy sztuczne perły. W barach plażowych też jest pusto, zapełni się to dopiero wieczorem, aczkolwiek turystów na Penangu jest wyjątkowo mało w tym roku. Fajny napis, możesz chodzić bez butów, bez koszulki, no problem, ale jak się rozbierzesz bardziej, to będzie to wielki problem. Nie zapominajcie, że jest to kraj muzułmański i tutaj opalanie topless nie wchodzi w grę. Można za to trafić do więzienia albo zostać wychłostanym. Palacze nie mają tu lekko. Zapalenie papierosów w strefie UNESCO jest 10 000 ringgitów kary, czyli to jest ponad 8 000 złotych lub 2 lata więzienia. No i to by tłumaczyło wysokie ceny, bo wszędzie, gdzie takie wycieczkowce dobijają, no to ceny są odpowiednio droższe, bo wylewa się masa nawet kilku tysięcy turystów. To jest widać. Przy forcie rozciąga się promenada. Ma ona długość dobrych kilku kilometrów. Jest tutaj też trochę starych angielskich kolonialnych budynków. I w sumie gdyby nie Anglicy, Portugalczycy, Holendrzy, tak oni by tu nie mieli żadnych zabytków. No, tylko chińskie świątynie. Większość z tych budynków została odnowiona, no ale do większości tak wejść nie można, bo są tam jakieś urzędy, bądź stoją po prostu wyzamykane. Pomimo, że jest godzina 9, już robi się nieznośnie gorąco. Odczuwalna temperatura powyżej 40 stopni. Na promenadzie tuż przy ratuszu miejskim jest pomnik poświęcony ofiarom I wojny światowej. O ile może Malajowie byli siłą też wcielani do armii, ale wiadomo, stacjonowali tutaj wtedy Brytyjczycy i to ich armia też walczyła na tych terenach. Sam ratusz miejski był siedzibą gubernatorów Penangu angielskich. No dziś jest odremontowany, nadal działa. W środku nie możemy go zwiedzić, bo jest to czynny urząd. Malajczyk, muzułmanin, z 2 żonami, ma swoje 2 żony. Jedną sobie ubrał na czerwono, drugą na biało. Także no musi mieć kasę, nie? No, zresztą widać, bo jest przy tuszy, a tutaj każdy, kto jest trochę grubszy, jeżeli chodzi o facetów, to no, musi mieć pieniądze. Ci chudzi muszą ciężko pracować, więc nie mogą przytyć za bardzo. A wczoraj w restauracji takiej droższej widziałem Malajczyka, który no tak za dobre 150 miał na pewno kilogramów i miał aż 3 żony. No stać go, nie? No, droga restauracja, drogi samochód, więc i 3 żony. Kto bogatemu zabroni? Wstałem o 7 rano. Myślę, porobię na spokojnie zdjęcia murali, zanim zejdą się ludzie. A zobaczcie, co tu się dzieje. Tu już jest kolejka do zdjęć. Pamiętam, jak byłem tutaj 9 lat temu. Nikt się w ogóle tym nie interesował. Mam zdjęcie na tym motorze sprzed 9 lat, ale wtedy, wiecie co, nie było Instagramu. W starym angielskim budynku z 1908 roku mieści się remiza strażacka. Jest czynna po dziś dzień, tylko samochody są nowe. Taka ciekawostka, straż pożarna nazywa się Bomba. I powiedzcie mi, co to ma wspólnego z UNESCO? Ja rozumiem, odnowa zabytków,
Tutaj piękna stacja strażacka, a tu jakieś kolorowe wiatraczki. No i zobaczcie, tutaj sobie kolejne muzułmanki robią zdjęcia ze statywu. To jest jakiś krzyk mody. Większość Azjatów to ma teraz taki statyw mikrofonowy. Ale są tutaj przynajmniej ładne murale, widać, że nowe, pokazujące miejscowych bohaterów, strażaków. Penang skończył się w momencie, kiedy powstał Instagram. Ja to tak widzę. I TikTok teraz. Jak na angielskie miasto przystało, oczywiście musi być wieża zegarowa. Ta jest akurat poświęcona królowej Wiktorii. Tutaj data jej panowania. Stoi tuż przy samym porcie, gdzie przebijają olbrzymie wycieczkowce. I obok mamy fort Cornwallis, czasów wcześniejszych, kolonii portugalskiej. Do fortu można sobie wejść za free, gdyż zrobiono tutaj strefę kulturalno-rozrywkową. Są stragany, więc fort dostał drugie życie. Dziwnie to wygląda hipstersko, jak nie Malezja. Straganów więcej niż turystów. Chyba jest to standardem w tym mieście. Dziś zachodu słońca nie będzie, bo zbliża się tropikalna burza. Nie zdążę już nawet tego fortu dobrze pooglądać. Widzę, że zachowało się tutaj trochę armat. O ile codziennie się chmurzy tutaj wieczorem, tak jeszcze do tej pory nie padało. I ogólnie dopiero teraz jakoś tak jest trochę bardziej rzeźko. Przypominam sobie, jak byłem tutaj 9 lat temu i przez kilka dni gówno zobaczyłem. Kręciłem się w obrębie kilku ulic i dziś mi się przypomniało dlaczego. Dlatego, że jest tu niemiłosiernie gorąco i ciężko jest cokolwiek zrobić. Dzisiaj pomimo wynajęcia skutera jeździ się tutaj bardzo źle. Drogi są dobre, tylko jest tutaj dużo dróg takich szybkiego ruchu, są strasznie zatłoczone. Ciężko się jeździ tym skuterem, ale polska policja miałaby tutaj co robić. W godzinę wyrobiliby miesięczny limit mandatu. Tutaj ciągle ktoś zajeżdża drogę, skręcają bez kierunku, wymuszenia pierwszeństwa i tego typu rzeczy. Nie ma mowy o jakiejś relaksującej jeździe rekreacyjnej. Tutaj trzeba mieć oczy dookoła głowy. A Penang jest jednym z najbardziej zatłoczonych miejsc po Kuala Lumpur i niestety jeździ się tu tragicznie. Jak dla mnie cały Penang jest mocno przereklamowany. To było kiedyś fajne miasto. Czy dziś warto tutaj jechać? Jeżeli masz tydzień w Malezji, odpuść Penang, bo takie rzeczy zobaczysz w innych miejscach, a będzie to dużo przyjemniejsze do zwiedzania i nie będzie tłumów, będzie taniej. Murale są w każdym nadmorskim mieście. Plaże też znajdziemy w różnych miejscowościach, czy w ogóle lepiej udać się na którąś z wysp. Zabytki ery kolonialnej też są tutaj w wielu miastach, bo nie ma tutaj nic niezwykłego, czego nie byłoby w innych miejscach. Podsumowując, pomimo ciekawego klimatu, wyspa nie powala, a komercyjna otoczka zniszczyła jej dawny klimat. Poza kolejką zębatą na szczyt góry nie ma tutaj nic, czego nie da się zobaczyć w kontynentalnej części Malezji, gdzie będzie dużo taniej i mniej tłoczno. Ja tymczasem dziękuję za dotrwanie do końca filmu i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Malezji. Na koniec nie zapomnij podzielić się wrażeniami w komentarzu i zostawić łapkę w górę dla zasięgu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!